Пӗри тӑн ҫухатса урисене тӑм илтернӗ, тепри килӗнче пушар кӑларса пачах урасӑр тӑрса юлнӑ. Ҫавӑн пек инкексем патне шӑпах эрех-сӑрапа иртӗхни илсе ҫитерет. Ӗҫкӗҫсем хӑйсен сывлӑхне сиен кӳнипе пӗрлех тӑванӗсен пурнӑҫне те йывӑрлатаҫҫӗ. Симӗс ҫӗлен ытамӗнчен хӑтӑлма пулать-и, Елена Дмитриева корреспондент каласа кӑтартать. Владислав Родионов наркологи диспансерӗнче реабилитаци уйрӑмне кашни эрнерех килет. Икӗ ҫул каялла вӑл арӑмне ҫухатнӑ, хуйхине пытарас тесе эрехпе туслашнӑ. Владислава тухтӑрсем патне хӗрӗ илсе килнӗ. Кунти специалистсем пулӑшнипе арҫын тинех хӑрушӑ чиртен хӑтӑлма пултарнӑ. Ун пеккисем валли наркологи диспансерӗнче темиҫе ятарлӑ ушкӑн ӗҫлет. Клубра 15, 16, 17 ҫын таранах пулма пултарать. Вӗсем программа пур вӗсем. Ҫак хӑйсен программипеле вӗсем занятисем ирттереҫҫӗ. Пирӗн пациентсен ҫывӑх ҫыннисем вӗсене пӗренчен чирлӗ ҫынсем тесе калама та пулать. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем ҫак ҫемьерех пурӑнаҫҫӗ чирлӗ ҫынсемпеле. Мӗншӗн тесессӗн вӗсен шухӑш-кӑмӑлӗсем те улшӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене пулӑшу кирлӗ. Ҫак психологсем пирӗн ҫавӑнпала вӗсемпе занятисенче ҫак пӗтӗм-пӗтӗм тӗрлӗрен темӑсем, занятисем ирттерсе вӗсене сыватаҫҫӗ. Ушкӑнрисем пӗр-пӗрне ырӑ сӑмахпа хавхалантарса пулӑшсах тӑраҫҫӗ. Чи хастаррисем вара район-хуласене тухса ҫӳреҫҫӗ, чирлӗ ҫынсемпе тӗл пулаҫҫӗ. Наркологи диспансерӗнчи реабилитаци уйрӑмӗнче ӗҫкӗҫсемпе наркомансем хӑйсен ирӗкӗпе тӳлевсӗр сипленме пултараҫҫӗ. Кунта вӗсене тивӗҫлӗ пулӑшу параҫҫӗ. Йывӑрлӑха ҫакланнисемпе психологсем, ытти специалистсем ӗҫлеҫҫӗ. Сӑмахран, ҫак пӳлӗмре пациентсене классика кӗввисене итлеттереҫҫӗ, экран ҫинче ҫутҫанталӑк пулӑмӗсене кӑтартаҫҫӗ. Ҫапла майпа сипленекенсен психики самай лайӑхланать. Пациентсен тепӗр юратнӑ вырӑнӗ – физиокабинет. Ятарлӑ капсулӑра вӗсем сывлӑха ҫирӗплетеҫҫӗ, пушӑ вӑхӑта вара тренажер залӗнче ирттерме пултараҫҫӗ. Вӗсем нумайӑшӗ урӑ пурнӑҫпа пурӑнаҫҫӗ. Темиҫе ҫул хушшиех. Вунӑ ҫул та ытларах пурӑнаканнисем пур пирӗн, 15 ҫул та пурӑнаканнисем пур. Хаяр шӗвек ӗҫсе йывӑр наркӑмӑшланнӑ, ӑс-тӑн ҫухатнӑ тӗслӗх те час-час тӗл пулать. Ун пек чухне ҫынсене васкавлӑ пулӑшу больницин токсикологи уйрӑмне илсе килеҫҫӗ. Кунта лекнисене тухтӑрсем вӑтамран виҫӗ сехет комӑран кӑлараҫҫӗ. Ҫак арҫын ӳсӗр пулнипе урамрах кайса ӳкнӗ. Юрать-ха, ӑна иртен-ҫӳренсем асӑрханӑ, пулӑшу чӗннӗ. Анчах та юр ҫинче нумай выртнипе урисене тӑм илнӗ. Кунта сипленекенсен 80 проценчӗ арҫынсем. 2017 ҫултипе танлаштарсан пӗлтӗр наркӑмӑшланнӑ ҫынсен шучӗ ҫиччӗ тулли те ултӑ вуннӑмӗш процент чакнӑ. Пирӗн отделенинче выртаҫҫӗ вунӑ койка ҫинче вуникӗ ҫын паянхи куна. Пирӗн отделение веҫ республикӑран илсе килеҫҫӗ. Питӗ япӑххисене. Унта вӗсем виҫӗ-тӑватӑ кун выртаҫҫӗ. Но нумайтарах та выртма пултараҫҫӗ. Ҫакӑ веҫ миҫе ҫул ӗҫнинчен килет. Район больницинче те эрех серепине ҫакланнӑ ҫынсене тупса палӑртас, вӗсене сиенлӗ йӑларан хӑтарас тесе нумай тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗтӗм ҫынсем, кам приема килет вара тухтӑрсем патне, вӗсем анкетировани листокне параҫҫӗ. Ҫав анкетировани тухнӑ майпе врачсем палӑртаҫҫӗ эрех ӗҫекен ҫынсене, вара вӗсене нарколог специалист патне ӗҫлеме яраҫҫӗ. Камӑн чирсем, эрех ӗҫни чирсем палӑртаҫҫӗ, тупӑнаҫҫӗ. Вӗсемпе пирӗн тухтӑрсем питӗ ҫывӑх ӗҫлеҫҫӗ, диспансерный учета илеҫҫӗ. Алкоголизмран кашни хӑтӑлма пултарать, палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Йӑлтах ҫынран хӑйӗнчен килет. Ҫемьере кам та пулин эрех-сӑрапа ҫыхлансан тӑванӗсен уйрӑмах тимлӗ те чӑтӑмлӑ пулмалла. Сӑмахпа калани пулӑшмасан чир шала кайиччен тухтӑрсенчен пулӑшу ыйтмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Семен Антонов.